Tij laug, tij laug, sib hlub, tij laug, tij laug, sib pab. Hnub no peb mus kwv ntoo tom hav zoov, coj los mus ua tsev. Txhawm dej thiab ze los peb sib pab thiaj li tsis hnyav hnyav. Mus peb sawv daws mus kwv ntoo nawb. Tuaj txog rau tom hav zoov na. Kev no nce toj kawg li na. Tej ntug kev no ces yog hav txiav xwb. No ya suav twb yeej paub na yog. Maj mam nyob nram hav peb tuaj lawv ua tus mus phua loj peb tsis kav ntov. Tsis kaw ne. Txaus mas, tas ntoo txaus os. Txaus tsis tas txiav. Kwv ntoo. Cov ntoo no mas yog yam ntoo uas chob tshaj plaws na. Ntoo ua ntoo maj maum no na. Tus no yog yees thab, qhov ntev muaj 6 thiv na. Hnyav tiag tiag, tus no peb kwv mob xub pwg tshaj plaws. Yog yus tuaj thiab yog yus hlob li. Hnyav kawg nkaus li na. Peb los txog ntawm no chob chob peb, peb tseem muab riam lwg thiab cheb cov niag cov plaub chob chob pov tseg tso na. Thiab tseem mus so ib pliag tso. So tiag tiag, ntoo tab sis hnyav tshaj plaws. Ib pliag thaum ntej no peb yuav kwv raws txoj kev no na. Sawv daws npaj siab saib peb yuav kwv tus ntoo ntawd los na. Kwv txog nrad lawm. Qhov dej qhov dej xwb. Hnyav tiag tiag li na. Kwv mas no. Ob leeg ib tug lawm. Peb leeg thiab. Ib leeg mas yeej tsis tau li na. Koj tias tshuav ib tug txog peb peb leeg thiab. Twb me ntag.